Республика правительстви ирттерекен ларури тепӗр ыйту Шупашкарти 14-мӗш микрорайонта пая кӗрсе хваттер туянакансем пирки пулчӗ. Ку сӑнӳкерчӗксене ҫыхӑну порталпа усӑ куракансем тунӑ. 14-мӗш микрорайонти 30-мӗш позицие туса пӗтернипе пӗрех. Хваттер хуҫисен кунта 2015-мӗш ҫулӑн вӗҫӗнче пурӑнма куҫмалла пулнӑ. Анчах та строительство организацийӗсем хушшинче тавлашу ҫуралнӑран ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлеймен. Устра организаци микрорайонӑн тӗп застройщикӗ шутланнӑ пулин те ҫуртӑн тепӗр пайне «Премиум инжиниринг» компание подрядчик пулма чӗннӗ. Иккӗмӗшӗ хваттерсене ҫынсене сутнӑ, ҫурта ҫӗклесе пӗтермен. 65 миллион тенке яхӑн пуҫтарса илнӗ. Халӗ икӗ компани хушшинче пысӑк тавлашу пырать. Устра иккӗмӗш компани тӗлӗшпе арбитраж судне заявлени панӑ. Премиум инжиниринг компани директорӗ Андрей Николаев йӑнӑша йышӑнать. Ҫак укҫана йывӑр лару-тӑрури ытти объекта хӑпартма тӑкакланине пӗлтерет. Ҫурт пайне ытла хӑвӑрт хӑпартма сӑмах панишӗн ӳкӗнет. Устра компани вара ҫуртӑн иккӗмӗш пайне ҫӗклесе пӗтерес тӗллевпе ҫӗнӗ подрядчик тупнӑ. Премиум инжинирингӑн ҫак хваттерсене туянса хваттер илекенсене памалла. Унсӑрӑн ӗҫе йӗрке хуралҫисем уҫӑмлатӗҫ. Михаил Игнатьев ҫак лару-тӑрӑва правительствӑн сӑнасах тӑмаллине каларӗ. Хваттер туянакансене улталама памалла мар. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов.